kita buka satu persatu ya. Dan kita kenalin satu persatu. Wih, ada apa aja nih? Wih, ada Power Ranger nih. Wih, kita taruh dulu. Ntar kita buka satu persatu. Nah, ini apa ya? Nah, yang ini pahlawan Avenger guys. Lihat, ada Spider-Man, Captain America. Wih, simpen ya. Ntar kita buka satu persatu. Wih, ada apa nih? Wih, Ultraman. Ini apa ya? Nah, kalau ini kayaknya robot-robotan nih. Robot perang-perangan. Yang ini ada satu set robot guys. Lihat. Sama ini satu lagi nih. Wih, sama ini juga. Ini pahlawan Avenger. Ada Captain America, Spider-Man, sama si Hulk. Kita buka ya. Pertama ini dulu nih. Ultraman. Kita buka. Ada Ultraman guys, Ultraman biru, kita masukin aja dulu. Ada Ultraman merah. Ada pedangnya juga nih. Nah, ini satu set. Bagus nih, lihat. Selanjutnya ini nih. Wow, lihat. Warna merah, warna biru, warna hijau. Ini guys. Susah banget nih. Wow, lihat. Wih, ini yang gede-gede guys. Lihat, Spider-Man. Captain America. Terakhir kita buka yang ini. Wow, lihat. Wih.
durian jadi banyak kan guys. Sampai sini dulu ya. Jangan lupa subscribe channelku. Bye.